Ok, mbuo taux 3 โมง, exactly 3 โมง orqc, mbuo nor mangc gaax, mienh muoz-doic dongh yiem go yiem fatv, meih mbuo ih hnoi daaih daauh nzunc caux yie mbuo zoux leiz-baaix wuov maaih nor, souv jiez sin oc. I want to welcome anyone first time today. Nobody? Mv maaih orqc, yie mbuo ganh gu'nyuoz mienh hnangv nor. Jangx maaih dauh yie mbuo wuov gorngv ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix nor, mv gaengh buatc taux. Dangh mangc gaax ninh mbuo daaih duqv taux fai mv taux orqc. Ninh mbuo se yiem Alaska daaih nziaauc nor. Ok. Maiv hiuv gorngv lorqc nor wuov, baengh orn siang-hnyangx orqc nor wuov, mbuo bieqc siang-hnyangx daaih ih ndorm gengh ninh mbuo, o, muangx weiv aac. Zueiz jienv aqv. Ok, da'jeiz gorngv Alaska daaih nziaauc wuov, muangx ciang weiv wuov, muangx weiv meih souv jiez sin oc, weiv aac, meih souv jiez sin daaih. Dongh mv dauh naaiv wuov Vicky nyei die, a'hneiv zipv ninh daaih mangc mbuo caux mbuo nziaauc. Leih duqv 10 lengh hnyangx oc, ninh biaux mingh Alaska mingh. Ih zanc mbuo koi leiz-baaix orqc. Mbuo koi leiz-baaix mbuo taux ziouc aqv. Laengz zingh Ziouv. Ziouv bun mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc yaac duqv nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc daaih fu-sux Ziouv. Ih zanc norm ziouc yie mbuo oix jiez gorn tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo zoux duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih yienx jauv bun deix gorx-youz gorx-muoc maaih baengh orn nyei duqv taux meih singx dinc daaih, daaih yie mbuo muangx fin-saeng zunh doz fai yie mbuo zoux nyei jauv, meih Ziouv yaac beu mbuo, bun yie mbuo duqv Ziouv njoux baengh orn yiem ih hnoi mingh, bun dauh dauh duqv nyei hnyouv baengh orn bieqc daaih baaix ceng Ziouv, yaac beu jienv dauh dauh duqv Ziouv njoux baengh orn oc. Ih zanc norm ziouc yie mbuo oix jiez gorn koi leiz-baaix dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hello. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ih hnoi aengx duqv gapv zunv yiem naaiv ceng Ziouv. Ih hnoi dongh wuov dorh yie mbuo deix yiem mingh nziaauc mi'aqv. Yie mbuo ganh fu'jueiv hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo tengx jienv oc. Mbuo tov mbuo souv jiez sin caux jienv yie mbuo, tengx deix yie mbuo. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi, ganh buangh nzengc yietc zungv kuonx hnyouv nyei sic, domh hnyouv liepc fiem. 10. Daaih lorz Ziouv Yesu maiv dungx dangh gorngv. Yesu nyei nziaamv haih nzaaux meih nyei zuiz. Ih zanc Ziouv Yesu caux mbuo yiem naaiv, mbuo zorng zuiz-mienh gaamv daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzaaux nzengc zuiz-nyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Yie daaih lorz Njoux Dingh Laaih nyei wuov deix, heuc ninh mbuo goiv hnyouv yangh yie nyei leiz. Yesu gorngv naaic mbuox zuangx zuiz-mienh daaih, maiv dungx dangh gorngv gaamv daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzaaux nzengc zuiz-nyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Yesu corc caux mbuo gapv zunc yiem naaiv. Ih zanc fih hnangv nyei heuc zuiz-mienh daaih, haiz ninh heuc jienv meih ganh goiv hnyouv daaih, maiv dungx dangh gorngv gaamv daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzaaux nzengc zuiz-nyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Mingh 190. Bieqc Ziouv nyei biauv baaux nzung ceng Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv naaiv norm hnoi Ziouv ceix daaih bun mbuo. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. A'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie a'hneiv weic Ziouv bun yie duqv njien-youh. Bieqc Ziouv nyei biauv baaux nzung ceng Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv naaiv norm hnoi Ziouv ceix daaih bun mbuo. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie a'hneiv weic Ziouv bun yie duqv njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Aengx baaux mbic wuov diuh. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv zuov yie yiem zuiz cuotv daaih, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daaih nyei qaqv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bungx nqoi biaux duqv ndutv mienv nyei hungh, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv zuov yie yiem zuiz cuotv daaih, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daaih nyei qaqv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bungx nqoi biaux duqv ndutv mienv nyei hungh, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Ok, mbuo zueiz duqv taux fongc horc aqv. Cuotv oc, siou fongc horc guanh cuotv oc. Baengh orn siang-hnyangx oc, ih hnoi siang-hnyangx hnoi, laengz zingh Tin-Hungh beu jienv mbuo yietc hnyangx jiex yietc hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh ih zanc mbuo zoux leiz-baaix taux ndaamv-dingh liuz mbuo fongc horc, taux fongc horc ziangh hoc. Laengz zingh yie mbuo Tin-Hungh, laengz zingh yie mbuo Ziouv. Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv naaiv norm ziangh hoc, bun yie mbuo yietc hnyangx jiex yietc hnyangx. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih hnoi se yie mbuo mienh nyei siang-hnyangx hnoi, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Bieqc daaih gapv zunv dongh hnyouv baaux nzung, dongh diuc qiex baaux nzung ceng Ziouv. Yie mbuo laengz zingh. Ih zanc yie mbuo zoux taux ndaamv-dingh, yie mbuo aengx oix fongc horc za'gengh nyaanh bieqc jiu-baang zoux Ziouv nyei gong, zoux Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih longc duqv horpc mv deix nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo laengz zingh dongh jiu-baang fongc horc nyei, tov Ziouv aengx ceix fuqv nzuonx bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv naaiv norm ziangh hoc, bun ninh mbuo baengh orn nyei jiex siang-hnyangx. Yie mbuo laengz zingh, ih zanc yie mbuo laengz zingh, yie mbuo fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuo laengz zingh. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx mbuo nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun yie liouc baengh orn, dorh yie nyei maengc, yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei 225 oc. O Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo, ceix ninh nyei Dorn njiec daaih, bun mbuo duqv siang ziangh maengc. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, tengx mbuo hingh jiex zuiz-nipc, bun mbuo gengh maaih njien-youh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, yietc liuz za'gengh baengh orn. Yie mangc mingh wuov ziepc nzaangc jaax, mbuo gengh nzengc zuiz nzengc winh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh gengh yietc liuz hnamv mbuo, za'gengh maiv haih goiv yienc, yietc liuz maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, yietc liuz za'gengh baengh orn. Yie mangc mingh buatc Ziouv Yesu dingh jienv yiem ziepc nzaangc jaax, gengh haih hnyouv mun hnyouv mun. Naaiv yie ganh se domh zuiz-mienh, oix Ziouv siou kouv ndongc naaic, horpc zuqc laengz zingh laengz zingh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, yietc liuz za'gengh baengh orn. Aengx baaux 251. Tov mbuo yietc zungv souv jiez sin caux jienv mbuo baaux oc. Mbuo jiez sin daaih dangh mbuo muangx Ging-Sou sung dangh mbuo nyei jaaiv. A'hneiv haic gan Ziouv Yesu mingh, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiev. Yie oix gan jienv mingh taux daaih, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Yie oix gan Yesu mingh, maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gan Ziouv Yesu mingh, maaih maaih haaix dauh haih zoux hnoi, Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv. Maiv gunv go yangh ninh Ziouv mingh, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, maanc maanc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv-jueiv maaih maaih qaqv faaux, Ziouv tengx yie Ziouv Yesu, ken yie yangh ninh fatv. Hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec. Yie oix gan jienv mingh taux daic, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Yie gan Yesu mingh, maaih gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Taux nzengc mbuoqc naaiv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zipv fin-saeng faaux daaih gorngv doz bun mbuo oc. Hello. Okay. Baengh orn naaiv njiec aanx. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv bieqc taux Ziouv nyei biauv, ceng Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mienh naaiv siang-hnyangx nor, yie ganh deix la'kuqv mi'aqv. Weic zuqc taux naaiv buatc nyingv muoc dorh jienv jauv-siqv bun daaih jangx zuqc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Nyingv muoc, laengz zingh meih oc. Yie haiz, laengz zingh nyingv muoc, laengz zingh meih bun ziepc jauv-siqv. Ih hnoi duqv kuangx jienv jangx buatc nzueic nyei. Nyei hnoi yie mbuo gorngv mingh lorz mangc gaax jaux naaiv hnoi, mingh gaax ninh mbuo maaiz nzengc mi'aqv, mv maaih aqv. Hiuv duqv mbuo mienh muoz jangx zuqc mbuo. O, hnangv nor cingx daaih maaih wuov, muoz gengh, mv deix naaiv gengh zien jiex jaux oc, organic nor wuov. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun nyingv muoc meih, meih bun nyei jiex jaux zoux zingh nyeic ih hnoi maaih deix duqv nzoih, maaih deix zengc deix mv ndau, dangh mangc gaax nyei m'sieqv dorn hnangv nor bun yie mv hiuv aqv. Mv nangc nzoih. Laengz zingh oc. Ih hnoi siang-hnyangx hnoi tov Tin-Hungh buang gitv taux mbuo yietc zungv mienh muoz doic bieqc taux Ziouv nza'hmien, Ziouv singx dinc. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz oc. Weic zuqc mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo gauh jienv jiex, se mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, haiz Tin-Hungh nyei qiex, haiz Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih duqv maengc ziangh. Ih hnoi nyei kuv fienx se dongh naaiv gorngv taux mbuo cuotv seix daaih benx zuiz-mienh fai? Mbuo cuotv seix daaih benx zuiz-mienh fai? Weic zuqc ih hnoi nyei kuv fienx yie gorngv taux naaiv, maaih laanh mienh gorngv daaih sienx Tin-Hungh mv baac ih hnoi ninh daaih mv taux, mv benx hnyouv mangc gaax haaix zanc oc. Mbuo cuotv seix daaih benx zuiz-mienh fai? Mbuo yiem naaiv mbuo sienx nyei fai? Mbuo dauh dauh mienh cuotv seix daaih mbuo benx zuiz-mienh nyei fai? Are you believe that? Mbuo sienx nyei fai? Se gorngv mbuo mv sienx nor, dangh yie daaih caux mbuo gorngv oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dor ziec Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Yie mbuo dor ziec meih, ceng meih, taaih meih benx yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Haaix zanc yie mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, yie mbuo oix ceng meih, taaih meih, yaac muangx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz daaih yungz yie mbuo nyei maengc yaac yienx yie mbuo nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo geu norm ziangh hoc an Zaangc Diex nyei nza'hmien tov Singx Lingh dorh yie yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yaac laengz zingh mbuo mienh muoz doic yietc zungv yiem mangc Facebook nyei mienh yaac duqv bieqc daaih caux jienv mangc. Dongh mbuo yiem biauv nyei daaih mv taux wuov deix, mbuo yaac orn hnyouv mbuo bieqc daaih caux jienv mangc. Dongh mbuo duqv daaih zueiz jienv naaiv deix, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh oc. Ho dauh gorngv mbuo cuotv seix benx zuiz-mienh nyei fai? Next slide. Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Ging-Sou njaaux taux mbuo yietc zungv cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, maaih mueic jieqv nyei fiem-fingx. Mbuo ganh oix zuqc cuotv seix yiem Tin-Hungh. Wuov nyungc, weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei, cingv nyei, mbuo cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Naaiv gengh zien nyei Ging-Sou nyei waac nuqv jienv, gorngv jienv mengh nyei. Nzunc baav mbuo mv laengz mbuo ganh gorngv benx zuiz-mienh, mbuo mv oix laengz lorqc. Mv baac Ging-Sou mengh nyei, cingv nyei nuqv taux mbuo laanh laanh mienh oc. Next slide. Da'yietv, zuiz caux daic bieqc baamh gen. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh nyei, zuiz caux daic bieqc taux baamh gen. Sin and death enter the world. Mbuo mangc taux zuiz caux daic bieqc taux baamh gen oc. Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc. Laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Yiem Ging-Sou nyei waac gorngv duqv cing yaac gorngv duqv mengh, gorngv duqv mbiaangx yaangh nzengc. A'jang mbuo gorngv mbuo nziemx maaih dauh baav mbuo sienx gorngv mbuo mv zeiz zuiz-mienh, mbuo cuotv seix daaih se cing-nzengc nyei. Mbuo cuotv seix daaih mbuo mv zeiz mienh waaic mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv fu'jueiv naaic cuotv seix daaih yiem maa nyei sin cuotv seix daaih mbu'ziex hnyangx, mbuo sienx gorngv ninh haih gorngv-baeqc. Mbuo sienx gorngv mbu'ziex hnyangx fu'jueiv naaic yiem maa nyei sin ndortv ndau daaih nyei ziangh hoc aqv, mbu'ziex hnyangx ninh gorngv-baeqc aqv. Ninh mbuo zaah cuotv daaih gorngv 2 hnyangx mingh lorz 3 hnyangx nyei dorngx, fu'jueiv naaic hoqc gorngv-baeqc aqv. Weic zuqc mbuo domh mienh mv njaaux ninh gorngv-baeqc, mv baac ninh ganh maaih zuiz nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv, yiem jienv ninh nyei maengc. Mbuo gorngv maaih Aa^ndam Aa^huaa nyei nziaamv-fei yiem jienv ninh nyei hnyouv, ninh daaih benx gorngv-baeqc aqv wuov nyungc. Mbuo mv njaaux ninh gorngv-baeqc, mv baac ninh gorngv-baeqc weic zuqc horpc zuqc ih hnoi naaiv mienh nyei siang-hnyangx fai Janx-Kaeqv nyei siang-hnyangx horpc zuqc njien-youh, horpc zuqc a'hneiv, mv baac maaih mienh daix jaax, mborqv jaax daic. Siang-hnyangx muonz mbuo sienx nyei fai yiem naaiv maengx LA, mbuo gorngv Monterey Park wuov, ninh mbuo maaih norm dance nyei naaic, ninh mbuo cangx heix horc. Yiem wuov hmuangx janx buonv daic 10 dauh, mun 10 dauh. Mbuo sienx gorngv horpc zuqc siang-hnyangx hnoi lungh ndiev taaih-baengh, lungh ndiev njien-youh, mv baac mv maaih njien-youh. Ging-Sou gorngv laaix zuiz bieqc taux baamh mienh nyei maengc, baamh mienh ziouc zuqc zuiz gunv jienv. Baamh mienh ziouc maaih orqv nyei hnyouv, baamh mienh ziouc maaih waaic nyei hnyouv, baamh mienh ziouc maaih qiex jiez nyei hnyouv, maaih doqc nyei hnyouv, maaih daix mienh nyei hnyouv, maaih zoux doqc nyei hnyouv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh, zuiz yiem baamh mienh. Mbuo baamh mienh mv haih biaux mv ndutv. Yiem Ging-Sou gorngv duqv cing nyei, zuiz bieqc taux baamh mienh nyei hnyouv, bieqc taux baamh mienh nyei maengc. Zuiz maiv daan bieqc taux hnyouv, bieqc taux mbuo m'nqorngv-famv, bieqc taux mbuo mbungv-fim, mbungv-daaux nzengc wuov nyungc. Mbuo sienx nyei fai? Se gorngv mbuo mv sienx, weic haaix diuc mienh oix zuqc hnoi-hnoi butv baengc? Weic haaix diuc mienh hnoi-hnoi gox? Weic haaix diuc mienh oix zuqc daix? Weic zuqc zuiz zoux bun baamh mienh, meih nzorng yie nzorng meih, weic naaiv zuiz nyei jauv. Baamh mienh oix zoux longx, mv baac zuiz yiem jienv mbuo hnyouv, mbuo mv haih zoux longx wuov nyungc. Weic naaiv zuiz cingx daaih bun baamh mienh oix zuqc daic. Mbuo baamh mienh biaux mv ndutv daic. Next slide. Baamh mienh se zuiz-mienh caux leih go, leih nqoi Tin-Hungh oc. Mbuo mangc taux naaiv douc Ging-Sou gorngv, yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, weic zuqc mouz dauh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Lomaa Sou da'6 zaang 23, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, Yesu juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, zuiz zoux bun mbuo leih nqoi Tin-Hungh. Zuiz zoux bun mbuo, meih nzorng yie nzorng meih. Zuiz zoux bun meih qiex jiez doic. Zuiz zoux bun mbuo mv hnamv doic. Naaiv se yietc zungv zuiz nyei jauv. Weic naaiv zuiz nqaeqv mbuo caux mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh oix zuqc leih nqoi mbuo baamh mienh. Weic naaiv mbuo yaac mv oix mangc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac mv oix mangc mbuo. Mbuo baamh mienh benx zuiz daaih nyei ziangh hoc, mbuo ganh oix lorz jauv oix biaux Tin-Hungh. Mbuo lorz jauv oix biaux Ziouv Yesu. Mbuo lorz jauv daaih biaux mbuo nyei Ziouv Singx Lingh. Mbuo mv oix haiz Tin-Hungh nyei waac, mv oix haiz Tin-Hungh nyei doz. Weic zuqc zuiz yiem mbuo hnyouv, zoux bun mbuo gorngv, O, ih hnoi leiz-baaix hnoi yie mv oix mingh leiz-baaix, yie oix yiem biauv. Naaiv se zuiz zoux nyei gong. Maa caux die gorngv, Dorn aac, sieqv aac, dorh die dorh maa dorh ong dorh gux mingh leiz-baaix, naaiv yie mv duqv kungx, yie mv mingh. Weic zuqc zuiz zoux bun mbuo ganh youx, mv oix daaih ceng Tin-Hungh, mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se zuiz wuov nyungc. Zuiz nyei gong zoux. Next slide. Da'faam, gorngv taux Tin-Hungh hnamv meih, yaac laengz bun kuv za'eix yiem meih nyei maengc. God loves you and offers a wonderful plan for your life. Mbuo jangx taux naaiv Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh oix bun mbuo baamh mienh, zuiz-mienh, dongh mv muangx waac nyei, yiem Tin-Hungh nza'hmien, dongh mbuo biaux Tin-Hungh, leih nqoi Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie hnamv meih, yie maaih za'eix tengx meih, yie bun meih hingh jienv deix zuiz-nitc. Loz-hnoi ninh mbuo longc saeng-kuv ziec Tin-Hungh, dongh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh nyei, ninh mbuo oix zuqc dorh jienv saeng-kuv mingh bun sai mienh oix zuqc ziec, buov ziec, tengx meih fiqv meih nyei zuiz. Mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ih hnoi yie mv longc saeng-kuv aqv. Yie longc yie ganh nyei Dorn, dongh Ziouv Yesu. Longc ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih daic yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx, guangc mbuo baamh mienh zuiz. Haaix dauh sienx kaux ninh ziouc duqv haaix nyungc? Duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv yietc liuz nyei maengc, dongh wuov mv haih daic nyei maengc, njien-youh nyei maengc, orn-lorqc nyei maengc, a'hneiv jatv jienv yiem hnangv ih hnoi mbuo ndiux nzoih jauv-siqv naaiv. Zeiz nyei fai? Mbuo a'hneiv nyei fai duqv norm jauv-siqv? Zinh ndaangc yie fu'jueiv domh mienh bun norm naaiv yie a'hneiv gorx, njiec njiec qaqv jatv oc. Mv weic haaix nyungc, weic haaix diuc a'hneiv mv hiuv, mv baac mborqv daaih nyanc gu'nyuoz kuv nyei. Hnangv nor weic zuqc ih hnoi mbuo duqv jiex jaux, mbuo zuqc a'hneiv. Mv baac a'hneiv nyei mv dunh yunh, mv baac mbuo oix zuqc a'hneiv yiem mbuo Ziouv Yesu Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih duqv dunh yunh nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc yiem mbuo Ziouv Yesu nyungc. Ziouv Yesu bun nyei za'eix se longx haic oc. Next slide. Jiu mbuo kang oc, Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc gorngv, Yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Zeiz nyei fai? Mbuo Ziouv Yesu daaih bun mbuo duqv dunh yunh nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc, dongh wuov mv haih daic nyei maengc, dongh wuov mv haih zitc nyei maengc, mv haih ndortv nyei maengc, se yiem Ziouv Yesu Giduc wuov nyungc, se yiem mbuo Tin-Hungh hnangv. Nyiec nyei, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nyiec nyei se benx sai-ziou. Nyiec nyei se jaav nyei, mv baac yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz duqv dunh yunh nyei maengc. Mbuo a'hneiv oc, haiz orqc, mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou nuqv jienv mengh mengh nyei gorngv haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mangc aengx porv mengh deix mv douc Ging-Sou, mbuo hnangv nor haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou gorngv Yesu daaih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac hiuang orqv wuov dauh daaih, ninh oix mietc mbuo hnangv. Mbuo next slide mbuo mangc oc. Number 4. Next slide, ninh gorngv, Thief comes to rob, kill and destroys. Janx-zaqc daaih nimc, daix caux mietc. Janx-zaqc daaih se oix mietc, oix luv, oix zoux baaic. Hnangv a'hmuangx wuov, mienh lomh nzoih cangx heix njien-youh nauc nyitc, janx-zaqc nanv jienv congx bieqc da'buonv, ziex dauh zuqc guangc maengc, ziex dauh zuqc mun. Mbuo mangc gaax, janx-zaqc nyei gong se hnangv naaiv aqv. Janx-zaqc nyei gong ninh daaih, ninh oix mietc, ninh oix daix oc. Janx-zaqc se dongh haaix dauh? Janx-zaqc se Saadaan aah. Mbuo hiuv nyei. Janx-zaqc naaic se mienv. Janx-zaqc naaic se dongh Saadaan. Ninh daaih luv, ninh daaih mietc, se dongh Saadaan aqv. Mbuo baamh mienh, mbuo haaix dauh oix longc longx, mbuo oix duqv longx, oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien kuh yiem kuh nyanc. Mv baac mienv ninh mv zeiz hnangv nor. Mienv ninh daaih ninh oix hoic oix mietc oc. Mbiih ninh gorngv, mienv nyei gong se dorh meih leih go Ging-Sou nyei waac. Mienv nyei gong se dorh meih leih go Tin-Hungh. Mienv nyei gong se dorh meih mv oix muangx ninh nyei waac, mv oix doqc Ging-Sou, mv oix haiz Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se mienv nyei gong wuov nyungc. Mbuo zuqc borngz taux hingh. Hnangv ih hnoi naaiv, ninh mbuo gorngv, O, mbuo mienh siang-hnyangx hnoi, yie yiem biauv longc jauv-siqv yiem daaih cuotv naaic. Yie yiem biauv nyanc dungz orv. Daix dungz daaih mbenc jienv zuov jienv nyanc dungz orv, mv oix daaih. Se naaiv mbuo gorngv mienv nyei gong, ninh nduov mbuo gorngv, O, mv donx orv naaiv za'gengh kuv haic, meih pianv duqv, meih zuqc yiem naaiv nyanc. Tin-Hungh gorngv, Meih zuqc daaih muangx ninh nyei waac, meih zuqc daaih ceng ninh. Mbuo hnyouv bungx baeng jienv, mbuo daaih leiz-baaix fai mbuo yiem biauv nyanc orv. Ging-Sou aengx gorngv ninh dorh meih leih go jiu-baang, leih go jiu tong nyei jauv. Weic zuqc mbuo maaih qangx gapv zunv naaiv mbuo jiu tong, lomh nzoih mbiouh mbiouh a'hneiv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv baac Saadaan nyei gong mv oix bun mbuo jiu tong doic. Saadaan nyei gong, ninh mv oix bun meih lorz yie lorz meih, muangv jienv, mitc jienv, bun mbuo leih nqoi, mv oix maaih leiz-baaix, mv oix maaih ceng Tin-Hungh. Naaiv Saadaan nyei gong wuov nyungc. Saadaan nyei gong maiv daan naaic hnangv. Da'faam wuov, dorh meih leih go daux gaux nyei jauv. Saadaan nyei gong mv oix bun meih daux gaux. Saadaan nyei gong lungh muonz meih bueix, haiz zingh nyuiz gauh zaih bueix mi'aqv. Liemh mv caux Ziouv gorngv waac. Taux nyanc hnaangx nyei ziangh hoc kungx buatc orv laaix hnaangx kuv hnangv, maiv jangx zuqc, za'naaic zungv nyanc ndaangc mi'aqv. Naaiv se Saadaan nyei gong, mv oix bun meih daux gaux. M'nqorngv mun butv baengc, mv daux gaux mingh lorz ndie daaih dapv jienv nyanc liuz mongh mongh lorh longh nyei. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo horpc zuqc daux gaux. Mbuo maaih zeiv maaih naanc, mbuo horpc zuqc daux gaux tov Tin-Hungh. Mv baac mbuo kungx la'kuqv daux gaux jauv hnangv. Naaiv se Saadaan nyei gong oc, mienh muoz-doic aac. Next slide. Next slide, ninh gorngv taux, Yie daaih bun baamh mienh duqv ziangh maengc. Ziangh maengc se maaih haaix nyungc? Yiem mbuo baamh mienh buonv-sin se maaih buo gouv. Mbuo gorngv ziangh maengc maaih buo gouv oc, three parts yiem mbuo body naaiv. Mbuo gorngv maaih sin, maaih hnyouv, maaih lingh wuonh. Tin-Hungh zeix mbuo benx yietc dauh mienh, mv baac mbuo maaih hnyouv, maaih lingh wuonh yiem mbuo sin. Dauh dauh mienh naaiv maaih sin, maaih hnyouv, maaih lingh wuonh. Yiem dauh dauh, se gorngv maaih sin, ninh maaih hnyouv aqv. Se gorngv maaih hnyouv, ninh maaih lingh wuonh. Weic zuqc mbuo baamh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv njoux, bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh haih duqv njoux wuov nyungc. Naaiv se Ziouv Yesu daaih bun meih nyei sin, bun meih lingh hnyouv, bun meih lingh wuonh haih duqv njoux. Weic zuqc naaiv Ziouv Yesu daaih maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx, se dongh naaiv aqv. Janx-zaqc daaih ninh oix mietc meih sin, oix mietc meih hnyouv, oix mietc meih lingh wuonh. Mv baac Ziouv Yesu daaih oix bun meih sin, bun meih hnyouv, bun meih lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se mbuo Ziouv Yesu oc. Tin-Hungh oix bun nyei. Jangx jienv oc. Next slide. Mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac, mbuo hnangv haaix nor haih zipv duqv naaiv dauh Njoux Ziouv? Mbuo haaix nor haih zipv duqv yietc liuz nyei maengc? Mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh doz, mbuo hnangv nor zoux cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc? Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo, oc, mbuo hnangv haaix nor zipv Yesu Giduc. Da'yietv ginx, laengz meih qiemx zuqc nyei, meet your need, meet your need. Laengz meih qiemx zuqc nyei se dorh hnyungv. Laengz meih qiemx zuqc nyei se, yie se zuiz-mienh. Yie se zuiz-mienh. Tin-Hungh mangc njiec buatc mbuo baamh mienh yietc zungv zuiz-mienh. Mv maaih haaix dauh cing-nzengc, mv maaih haaix dauh horpc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nuqv jienv cing nyei, meih se zuiz-mienh. Cuotv seix daaih nyei ziangh hoc meih benx zuiz-mienh. Meih zuqc laengz gorngv, yie haih butv baengc nyei, yie haih gox nyei, yie haih daic nyei, yie qiemx zuqc nyei Ziouv. Yie qiemx zuqc nyei Ziouv. Dongh naaiv aqv. Yie qiemx zuqc laanh mienh daaih njoux yie. Yie qiemx zuqc laanh mienh dongh wuov yie haih ndortv daaih nyuoqc nyei, mv baac ninh haih ken yie cuotv daaih nyei Ziouv. Mbuo sienx gorngv mbuo mv henv mingh ziouc wuom ndortv maengx, mbuo zuqc qiemx zuqc mienh ziouc wuom daaih dorh mbuo cuotv. Doix zuqc nyei hnangv domh mbiungc hlo ga'wuov ndau mbaang, mienh gorngv heuc pothole nor wuov, domh jauv ziex ndortv ga'ndiev mingh. Mbuo hnangv nor cuotv, oix zuqc qiemx zuqc dauh mienh henv nyei daaih baeng jienv cie mbuo cuotv daaih. Mbuo sienx Yesu mienh se dongh wuov ndortv njiec ga'ndiev, mv baac Ziouv Yesu daaih ken mbuo cuotv daaih wuov nyungc. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc mbuo se zuiz-mienh. Da'nyeic ninh gorngv mbuox mbuo, be willing to turn from your sin oc. Maaih hnyouv oix zuqc guangc nqoi zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh da'nyeic ginx, mbuo zuqc guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei zuiz se dongh wuov la'hopv haic, jieqv haic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh mangc buatc guatc guatc nyei, maiv jieqv nyei. Mbuo baamh mienh mangc nor buatc nzengc nyei lorqc. Mbuo m'zing mangc mv buatc gu'nyuoz hnyouv, mbuo mangc mv buatc mbuo lingh wuonh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei m'zing njang, ninh mangc njiec se gorngv mbuo hnyouv gu'nyuoz maiv jieqv nyei, ninh yaac buatc mi'aqv. Weic zuqc hnangv nor, mbuo baamh mienh aeqv, ga'naaiv guoqv jienv mbuo buoz, saeng-matc guoqv jienv nor, o, naaiv saeng-matc guoqv zuqc oc. Hnangv nor zoux mbuo zuqc mingh nzaaux. Nyungc mbuo hnyouv gu'nyuoz mbuo hnangv nor zoux, mbuo mv haih nzaaux mv duqv ni, mbuo mv haih paaix daaih. Paaix duqv daaih mbuo daic aqv. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc bun Ziouv Yesu buoz-nziaamv daaih tengx mbuo nzaaux mv zeiz. Mbuo louz la'hopv mbuo haih nzox nyei, mv baac mbuo hnyouv gu'nyuoz mbuo mv haih nzox. Hnangv nor Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc goiv mbuo hnyouv. Janx waac gorngv repent. Mbuo zuqc goiv mbuo hnyouv oc. Da'faam ginx, ninh gorngv believe that Jesus Christ died for you. Sienx Yesu Giduc daic weic meih. Faam ginx mbuo zuqc jangx gorngv Ziouv Yesu daic weic meih, daic weic yie, daic weic lungh ndiev mienh. Saeng-kuv mv haih njoux meih. Zinh nyaanh mv haih maaiz duqv meih bieqc tin-dorngh. Kungx oix zuqc sienx Yesu zoux meih Ziouv. Sienx gorngv Ziouv Yesu daic weic meih, Ziouv Yesu haih njoux meih, Ziouv Yesu haih guangc meih zuiz, Ziouv Yesu haih dorh meih mingh duqv tin-dorngh, se dongh naaiv aqv. Orqc, naaiv se da'faam ginc. Da'feix ginc, yiem daux gaux. Meih zuqc yiem daux gaux zipv Singx Lingh caux Yesu Giduc bieqc daaih gunv meih nyei maengc. Naaiv se zipv ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv. Mbuo zuqc zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Zueiz jienv naaiv laanh laanh mienh, mbuo duqv zipv Yesu zoux mbuo Ziouv liuz, longx haic aqv. Mv baac aengx maaih dongh wuov maiv gaengh duqv zipv wuov deix, maiv gaengh duqv nyiemc mbuo zuiz wuov deix, mv gaengh duqv bun Yesu zoux Ziouv wuov deix, maaih nyei fai ih hnoi? Maaih, yie daux gaux weic mbuo yiem naaiv. Dauh dauh duqv zipv nzengc, longx haic aqv. Mbuo dauh dauh duqv zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv liuz, mbuo zuqc gan longx muangx ninh nyei waac, sienx wuonv, ngaengc jienv mienv nyei hungh, ngaengc jienv Saadaan. Liuz mv daan naaic hnangv oc, aengx ngaengc jienv zuiz oc. Aengx ngaengc jienv mv dungx zoux waaic oc. Ngaengc jienv mv dungx gorngv-baeqc oc. Maaih ziex nyungc aqv. Naaiv yie gorngv nzengc lorqc, gorngv deix dien hnangv. Mbuo deix yietc zungv cong-mengh mienh gorngv deix dien hnangv mbuo ganh dorh daaih longc camv nor maah. Aamen nyei fai? Aamen oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dor ziec haic Ziouv nyei en, bun yie mbuo ih hnoi duqv hoqc taux Ging-Sou nyei waac nuqv taux gorngv yie mbuo yietc zungv cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Yiem naaiv baamh gen maiv haih biaux maiv ndutv zuiz. Yie mbuo qiemx zuqc dauh Njoux Ziouv se dongh Yesu Giduc daaih cuotv seix naaiv baamh gen, dongh hnamv yie mbuo nyei Ziouv daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh mienh daaih sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc guangc wuov laanh mienh nyei zuiz yaac zipv wuov laanh mienh benx meih dorn meih sieqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo sienx liuz Ziouv, bun yie mbuo sienx wuonv, gan longx meih, muangx meih waac, ngaengc jienv Saadaan, ngaengc jienv zuiz. Ziouv aac, yie mbuo dor ziec meih zoux yie mbuo Ziouv, zoux yie mbuo Tin-Hungh oc. Zaangc Diex aah, yie fungx nzengc ih hnoi Ging-Sou nyei waac, dongh yie gorngv duqv horpc nyei hnyouv deix, tov Ziouv Tin-Hungh longc zoux gong yiem dauh dauh mienh maengc. Gorngv daaih mv zuqc nyei, tov Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi. Zaangc Diex aah, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen. Ih hnoi